Canköy köy merkezinde pek meraqlı şeyler olacaq. Hoş oluñız! Ramadan ayı, bu dinimizde beş şartlardan birisidir ve Oraza bayram bu bayramlarımızdan eñ müim bir bayramdır. Ve biz bu ay devamında balalarnen dersler keçirdik, oraza ne demek olarğa añlattıq ve bugün ana-babalar içün netice kibi Oraza bayramını azırladıq. Ket balam, biz saña bahşış azırladıq. Bahşışlar yaşasın. Bir de maşina, men bildim siz meni planşet alarsız. Sen ne, meni denemek istediñ? Neçün böyle tuzlu aş? Oy-oy-oy, bu bizni Allah cezaladı, fuqarelerge yalan aytqanımız içün. Endi ne yapayıq? Men bilem yapmağa, maşinaşını almağa, olarğa musafirlikke barmaq. Biz bugün şiirlerni oqudıq, masal kösterdik, oyunlar oynadıq. Belkim saña yardım kerek? Men toplağan edim cevizlerni, tapıp olamam, balam endi bilmeyim neni şıtmağa. Qasevet etme, bizde bar mantarçıqlar, biz siznen olarnı paylaşırmız. Ramazan ayında adamlar dua oquylar, oraza tutalar. Biz bugün bala odada oynadıq ve soñ çoq bahşışlar qazandıq. Biz köremiz ki, bu nesil ana tilini bilgen, urf-adetlerini, dinini bilgen nesil olıp ösecek. Oraza!